Yeney şima xeyr bo, temaşekerdoxê erceyey. Inke ra pey qismet bibo ma yene ra yene ma ona yo program şima rê virazenî înşallah. Xeyrê yenî. Înşallah ma şima rê inke ra pey ino program zî virazenî. Qewetê ma bibo, ma îmkan bibo, ma inke ra pey ino program zî şima rê virazenî Zazana dergîsî de. Aleyküm selam Emîn Saraç. Weş û war bî. Eyro en rojo peynî yo, ena serr qedêna, serra 2021 qedêno, ma dekenî 2022. Înşallah şardê ma rê, ummeta muslumanon rê, çik însanon rê, pêrin rê xeyrin bo. Înşallah derd nêvênî şima pêrin. Eyro tabî ez şima rê Yasîn suresî ra ez tikê Yasîn suresî şima rê waneno înşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnni amentu bi rabbikum fesmeun. Tabî ez eyro şima rê Yasîn suresî de, Quran-ı Kerim Yasîn suresî 25, ayeta 25ine. Ez şima rê înşallah Zazakî zî manayê zî şima rê vano. Çunkî her kes tirkî çî keno, tirkî waneno, tirkî vano, zonê ma de zî hem wa şarê ma zondê xwu de zî Quran bonder bo, boyno çi Quran de çi esto, çi çinî yo. İnni amentu bi rabbikum fesmeun. Şüphe çinî yo ki ez Homay şima rê mi îno kerd, mi yeqîney erd, bêrî mi goşdarî vano. Ewta de Hazretî Muhammed pêxemberê ma ewta de qewmdê xwu ra inawa vano. Şüphe çinî yo ki mi Homa Teala ra mi yeqîney erd, mi yê rê înon kerd. Bêrî şima zî goş bidî mi, mi goşdarî. Qîle dxulil cennete qale ya leyte qewmî ye'lemûn. Ewta de dewamî zî esto tabî. Bîma xefere lî Rabbî ve cealenî minel mukremîn. Ewta de vono, werrekna vono qewmê mi Qewmê mi werrekna ki Homa Teala senî mi ef kerdo û senî taam îkram mi rê kerdo, înî weş bizonaynê, mi ra îno bikerdê. Ewta de qewmdê xwu ra vono tabî. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. Ewta de mi ra pey vono, mi ra pey, asmên ra yew ordu vono mi erd war. Sewbîna qam rî mi nîerdo, mi to rî erdo. Pey ti weyra zeft bikî. Homa Teala tabî ewta pêxemberdê xwu rê enî vono. Enî vono ki ma zî bonder bî, bizonî ki ena wa yew çî amo. Yanî. Gündüz Gürsel, serra toy newe zî xêr bo înşallah. Şima newe, serra newe de derd nêvênî, destê şima derd nêvêno, şima weş û war bî. Ay ki ma temaşe kenî, ay ki mi temaşe kenî, Homa Teala şima pêrin ra razî bo. Weş û war bî. Rind o ki şima estî. Berxudar bî. Tabî bu ewta de Yasîn suresî de, yanî Homa Teala zaf muhîm çîyo vono. Yanî vono ki yew roj yeno, mutlaqa şüphe çin yo ki çik înson esto, pêrê ez gêno huzurdê xwu, rojo hesab, yanî ma vajî tu zirar da yew merdimî, tu yew merdim kişt ya da yew dizdeya yew merdim ke tu heqê girot, tu qelbê şikit. Yew roj yeno mutlaqa ti ay hesabê gere bidî. To yew, ma vajî, yew feqîr rî to yew çî da, to pîzeyê mird ke. Ay zî ti heqê mutlaqa ay rojê hesabî, heqê ay ti gênî, yanî ay to rî yew mukafat to rî esto. Ay vono. Tabî bo mesela zaf çî, muhîm yew çî zî esto. Vono a herra merde, mesela herr normalde kê şonî herr ser kewnênî zuwa ya. Zuk zuwa yew herr a. Herra sîyay ma vonî. Mesela ma Zazay vonî herra sîyay, a herra sîyay merde asena. Vono ki, vono a herr bîle yew delîlo pîl o. Yanî şima ek qayîlî mi veynî, a herr di bîle ez aseno. Homay Teala vono a herr ma senî oncîna gonî kenî, ay ra, a herra sîyay ra Homay Teala meywe dono kê, zerzewat û, ma vajî îsot û, firingî û, balcon û heme çî weyra yeno. Yanî ay herra sîyay ra bewnî bîle, ay ma vajî wesar beno senî gonî bena. Payîz û peynî de a herr onca zuwa bena şona. Yanî wişk bena, sek merd, ke vonî merd, wesar onca gonî bena. Aleykümselam Qazîoğlu. Aleykümselam. Weş war bî, İlhami Çarıtekin. Şoye şima pêrin. Şewa to zî weş bo dayza. Homay Teala şima pêrin ra razî bo. Ay ki mi nêdî, qusur di mi ra nêwnî. Abdurrahim Duyum. Şonê to zî xeyr bo Abdurrahim Duyum, weş war bî. Tabî ay ki mi nome nêwendo, qusur di mi ra nêwnî. Homay Teala şima pêrin ra razî bo. Ena serr rojo peynî yo, înşallah Homay Teala îzin bido, ma ena serr qedêna, ma dekenî 2022 de. Tabî mîladî qedêno. Rumî, yanî mesela, Zazayan de Rumî takvîm hinîya zaf, yanî, muhîm o. Çunkî ma, mesela pîlê ma vonî hesabê ma. Yanî Rumî takvîm ra vonî hesabê ma. Eno hesabê ma 13 rojî pey ra yeno. Ma vajî 13 Ocak, 13 yılbaşı. Yanî serra newe ey ma 13 de, ena aşma ki yena 13 yılbaşı. Yanî serra newey ma 13 de sifte beno, başle beno. Mîladî ma dekenî, Rumî zî, yanî hesabdê ma gore zî 13 roj pey ma înşallah dekenî serra newe. Tabî mi şima rê Yasîn ra ayetî wendinê. Ez wazeno ay dewam biko. Ma eyro tabî eno program semedê roj û yene, tabî Zazayê ma, yanî zavî Musluman ê. Ay semed ra ez semed yin qayîl o ki roj û yene, roj û yene ez qayîl o ki semedê Muslumano, Zazayê Muslumanî semedê yini ona yew program, heta ona îmkan esto ez virazo. Tabî, dewam keno. Oncîna mi ewte wend tabî şima rê, herra sîyay ra vono senî meyve ez vejeno, bewnî ay ra mi bisinasnî. Weyra de bîle, yanî a ungura ke ez dono şima, ay meyveyo ke ez dono şima, ay pêro herda sîyay ra vejêno. Yanî normalde a her tewnî wişk a. Badî ez ay ra şima rê gonî keno, şima rê meyve dono. Weyra de bîle şima şînî mi veynî. Ay ki Homay înkar kenî ya. Şew zî delîlê min o. Yanî şew, roj, wexto ki şew beno ew roj beno, ay şew ra ez roj vejeno, roj ra keno şew. Weyra de bîle şima şênî mi veynî, vono Homay Teala. Yasîn suresi 37, ayeta 37 de aynen ina wa vono. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. صدق الله العظيم. Ewta de zî vono şew zî semedê yini yew delîl o. Roj zî ez şew ra vejeno. Ew ti hind ewnênî, enî ki înkar kenî, tarî di mendî. Yanî Ez yine biwazo yew ray de tarî di zî verdo. 38, ayeta 38 zî vono, roj, indi ma germ keno, heme çî tîncî yena ma, ma germ kenî, bo inkey serd o, ma xeniqîyay, ma vonî welatna tikê tîncî bibînî, germ bibînî, ma xwu germ bikerî. Roj vono ay rêzedê xwu di şono yeno. Eno zî mutlaq vono qewet Homay do, yanî mi do, o vono eno çî, yanî eno rêzey roj û dinya û aşm û pêrê eno rêz, teqdîrdê mi do vono. Homay Teala vono mi viraşto. Bo eno rêzo ki ma vonî, yanî dinya û aşm û roj û ay gezegenê ki vonî, ay istareyê ki ma veynenî, enî pêre bo Homay Teala ma rî 1500 serr ra ver ma ra vono. Eno inkey newe nîyo. 1500 serr ra ver enî ma ra vono, ey eno zaf çî hema newe newe, hema newe newe zaf çî fam kenî ki îşte dinya dormarey rojî şona yena. Him dormarey xwu şona yena. Enî badî hema newe fam kenî. Ma kora mendî. 39. 39 de Homay Teala 39 de vono. Şima rî inkey wend. لَا الشَّمْسُ, bu roj ra vono. لَا الشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَنْ تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. Ya, ewta de îşte û tira pey وَآيَةٌ لَهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ. صدق الله العظيم. Ewta tabî dewam dê de vono aşmi, aşmi zî hem dormarey xwu geyrena, hem dormarey dinya geyrena. Wexto ki geyrayîş de se beno, hem dinya zî geyrena tabî. Eno geyrayîş de cay cayon de se beno, roj beno, şew beno. Roj beno, şew beno. Homay Teala ma rî 1500 serr ra ver, 1500 serr ra ver ma rî enîno vono. Ma hema newe bîlim, newe newe çî keno, vonî şonî aşm ser yenî vonî, ya wellahî vonî enawa yew sîstem esto. Halbukî Homa Teala ma ra 1500 serr ra ver enî ma rê vono yanî. Bizonî ki bu, mi inawa viraşto. Ay wext astronotî çinî bî, ay wext NASA çinî bî. NASA 1500 serr ra ver çinî bî yanî, enawa gelişme çinî bî. Bilim çinî bî ama Quran-ı Kerim de Homay Teala ma ra bu vono mi enawa viraşto. Yanî. Ma gere ênî wexto ki wend, Quranî Kerîm ma wend, ma gere bewnî ênî ra, ma Homay rê yeqîneya xwu biyarî, ma gerek Homay Teala înkar mekerî, înkar nêkî. Ay semed ra ma gerek inkay wexto ki serekî çî bikî vonî Allah ki xwu çî kenî hemen ay wext yeno ki vîr. Halbukî ki timû gere timû Homa Teala ki vîr di bo. Çunkî ma peynî peynî ma pêrê mirenî, şonî. Ena dinya çewî rê nêmonena, kesî rê nêmonena. Yanî dinya veng a, dinya mutlaqa ma mirenî, dekenî bindê a herre, herra sîyay, ma pêrin ser monena. Ma mezelo 2 metre kare yew mezel, belkî zaf merdim rê ay mezel zî ma dest nêkû. Ay semed ra tabî yeqîneya xwu Homay rê biyarî, xwu îman biyarî Homa Teala rê. Aynî wext heqê şarî, heqê yewbin mewerî. Şima yewî ra perey girotî, deyn girot, heqê biderdî, wextî heqê biderdî. Yanî to dî vonî kul hakkı, kul hakkı en gunew pîl şîrk o, dima kul hakkı. Ay semed ra heqê yewbini, mutlaqa heqê yewbini bidî ya da îmkanê şima çin o, şêrî tira vajî, ena wa mi ef bike, en azından yewbini ay kul hakkı rey ra nêşêrî polo bîn. Temaşekerdoxê ercayeyî, temaşekerdoxê ezîzî, Homay Teala şima pêrin ra razî bo, şima ma rê tehamul ke, şima goştarit. Murat Demir weyra nuşto, serra newe Zazay bimbarek bo, serra newe to zî bimbarek bo, Murat Dayza. Ay ki ma temaşe kerd, ay ki ma rê yorumî nuştî, Homay Teala pêrin ra razî bo. Weş û war bî şima. Tabî in kere pey qismet bibo, rojo yene ma ona yew program zî şima rê virazenî. Yanî, evet, Zeydan Başkan qewet bi vato, berxudar bî. Ti musaîtî ma tu zî bigîrî, Zeydan Altıncan. Dernek de ma de, tabî o zî başkan o. Başkan, eş başkanê ma. Ek tu wazenî, wextê tu esto ma tu bigîrî yayın, ti zî qalî bikî dayza. Bulut Rüzgar, yayınê şima hayırlı bo. Berxudar bî Xaliza. Homa Teala şima ra razî bo. Homa derd şima rê nênano. Berxudar bî. Evet. Zeydan, ez müsait nîyo Zeydan Altıncan, inke müsait. Çimo ser de yo, çinê ben. Tabî eyro yew sifte bi, yanî vernî yew programê ma semedê yenî, in kere pey ma rojî yena, ona yew program virazenî înşallah. Nêm saet ma yew program virazenî, her roj yena. Ma şima pawenî tabî rojî yena, yew program ma gonî in kere pey ona wa beno. Ma şima pawenî. Semedê yenî, ena wa yew program ma virazenî. Tabî oncîna Zazana TV, Zazana Dergisi, ena wa program ma dewam kenî. Rojo kirî, pazar, programê ma esto, onca Zazana TV programê ma esto. Hasan Baturay, ay program de şima, yanî karşı de şima. Eyro programê ma ewta de qedêno. Ay ki ma temaşe kerd, ay ki badî temaşe kenî, Homay Teala şima pêrin ra razî bo. Serra şima newê xeyrin bo. Homay Teala şima, Homay Teala şima ra razî bo. Weş û war bî şima ser.